ជម្រាបសួរសួស្តីដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលជាសិស្សនៃសាលាបាលីអន្តរជាតិទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទឈ្មោះម៉ៅវាសនាដែលជាគ្រូគណិតវិទ្យានៅសាលាបាលីអន្តរជាតិនិងចូលខ្លួនមកបង្ហាញតកតងជាមួយមេរៀនថ្មីដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់មេរៀនថ្មីនេះគឺលោកគ្រូចង់សាកសួរមេរៀនចាស់កន្លងមកសិន ការពីចំណុចមុនគឺម៉ោងមុនគឺបងប្អូនបានសិក្សារួចមកហើយតកតងជាមួយនឹងចំណុចដែលសំខាន់គឺសិក្សាអំពីអតិភិបនៃសញ្ញារបស់ឫសអូខេហើយជឿជាក់ថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏បានធ្វើ មានឫសពីរវិជ្ជមានទាំងពីរគឺយើងត្រូវមើលលើសញ្ញាដែលតាពេលហើយនឹងអេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបានឫសទាំងពីរបូកទាំងពីរលុះត្រាតែដែលតាធំជាងសូន្យពេលធំជាងសូន្យហើយអេក៏ធំជាងសូន្យដែរមែនទេអូនអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងចាប់ផ្ដើមចូលទៅចំពុកថ្មីមានថ្មីតែម្ដងដែលចំពុកថ្មីនេះគឺជាចំពុកទី5មានថ្មីរបស់យើងគឺជាអនុគមហើយនិងក្រាប โอเคចំណុចទី1គឺសញ្ញាអនុគមដែលយើងសិក្សានៅទំព័រទី195តំរូវការសុប្រាំសញ្ញាអនុគមគឺចង់ប្រាប់អូនឲ្យដឹងថាតើអនុគមគឺជាអ្វីដែរតើនិយាយអំពីអីគេចុះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាតាមដានទាំងអស់គ្នាជាមួយនៅឧទាហរណ៍នេះបើយើងមានការ៉េមួយដែលមានជ្រុងប្រវែង x ហើយបើ y ជាបរិមាណរបស់ការ៉េនោះតើ y ស្មើប្រមាណដែរអញ្ចឹងបើ y ជាបរិមាណរបស់ការ៉េដែលមានជ្រុង x នោះ y ស្មើនឹង 4x មែនទេទាំងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹងយើងឃើញថា y Tổng lại y cứ prai pro 8 tổng lại robot robot x chân tổng lại x dương ao này cứ miết buồn tổng lại này trao nế chân dương ai bằng cao tới chia sầm nồng mũi bàn đại dương tam đòi giặc ra mến cứ sầm nồng à hai tổng lại robot y cứ dương tam đòi giặc ra mến mũi tiệt đá cứ chia sầm nồng bề chân sầm nồng a cứ chia tổng lại robot x đại miên thiệt mũi pí bấy hai nặng buồn ចំណែក a diagram b វិញនេះគឺតើឲ្យតម្លៃរបស់ y ដែលមានតម្លៃ 4 8 12 ហើយនិង 16 នៅពេលដែល x ស្មើ 1 នោះ y ប្អូនគឺស្មើនឹង 4 នៅពេលដែល x ស្មើ 2 y ប្អូនស្មើនឹង 8 x ស្មើ 3 y ប្អូនស្មើ 12 ហើយនៅពេលដែល x ស្មើ 4 y ប្អូនស្មើនឹង 16 អូខេទំនាក់ទំនងពីសំណុំ a មកសំណុំ b បែបនេះយើងហៅថាអនុគម function โอเคហើយ a គឺជាសំណុំដើមហើយ b គឺជាសំណុំចុងឬក៏ជាសំណុំរូបភាពដែលយើងអាចទៅសេបានថាសំណុំ a តកតងជាមួយនឹងសំណុំ b ហើយ x អាចរកបានរូបភាព y ដែលស្មើជាមួយនឹង a នេះនៃ x x គឺជាធាតុដើម โอเคដូច្នេះតាមរយៈដាយក្រាមវិញនេះគឺបងប្អូនអាចរកបញ្យល់បន្តិចរបស់អនុគមបានដែរឬទេតើអនុគមជាអ្វីអញ្ចឹងលោកគ្រូបង្ហាញបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់តែម្ដងអនុគមគឺជាទំនាក់ទំនងរវាងសំណុំពីរដែលធាតុនីមួយៗនៅក្នុងសំណុំដើមអាចរកបានរូបភាពតែមួយគត់នៅក្នុងសំណុំខាងចុងរូបភាពតែមួយគត់បើសិនជាធាតុដើមមួយហើយរកបានរូបភាពពីរនោះមិនមែនជាអនុគមទេបងប្អូនតើនេះអញ្ចឹងដើម្បីកាន់តែច្បាស់យើងធ្វើលំហាត់មួយរួមគ្នាតែ
và bắt đầu bắt ta sau mấy cái nát khá tăng ăn được cúng nát khá mình tăng ăn được cùng đôi chí có vài sma nâng pi x đọ pram khó vài sma nâng
rưu ếch cà rê bốc chung mùi nâng ếch cô a xe mơ chung mùi nâng phay e cà rê cô y cà rê xe mơ chung mùi nâng ếch bốc bí hai nâng ngờ đạch khát này vái xe mơ chung mùi nâng bấy bốc chung mùi nâng bốn ếch cà rê chắc này cứ chế phát bạc rồi bỏ dưỡng hai bọn bọn đọc này ai phở bán đại rực tế chúng nhận na để ban chấp toàn mình để trong chúng dùng đây là bảo anh cũng cứ dùng anh phơi bàn này chúng xong như vậy mà đồng tiết anh cũng cứ chia tầm nhận tầm nói rồi miếng sầm đồng pí đại thiết ni mui nên không sầm đồng đám ai nhớ đọc ban rút thiết tới mui quất nên không sầm đồng chồng chúng dùng mưa từ ốc từ lưới chấm nói có vai là bảo ôn sma nừng bị anh đọc pram ta tầm nhận tầm nói nên chia anh cũng đại được tỷ chắc bà biết chị ăn được cung mến lúc ra thì dân ai tầm lại mà tầm lại tới dân rộng vai ban mà tầm lại đài ok chân nghe đó nghe xạ mơ mớ vì thì bọn ai ích tới ta rộng bán ta rộng tầm lại bỏ vai bán đài rực tì nếu bê để ích mà sông ta vai xa bỏ màn nếu bê để ích mà sông nụ vai rộng ôn xa đọ bàm chân ích mà tầm lại vai mà tầm lại chân tầm nhẹ tầm nông nít cứu chí ăn được cùng cho chân lại khó vai sman nâng rưỡi cà rê này, ếch cà rê bốc chung mùi nâng ếch. Chẳng chọn đăng thao viên chị ăn được công rưỡi cà mần mến, dương ai tầm lại ếch xạ mơ mớ, ta ai rõ tầm lại bán vai mùi rưỡi cà phí tầm lại. Chẳng bốn ai ếch tới, bất sân chị ếch sma sôn. Sôn cà rê, sôn, sôn bốc sôn, sôn, rưỡi sôn mà bán sôn, chất ếch sma sôn, vai cà sma sôn đài. Chất ếch mà tầm lại, vai bán mà tầm lại. Bất sân chị ếch sma mùi, chất mùi cà rê mùi, mùi bốc mùi, pì, chất vai sma rưỡi cà rê pì. Ếch sma muối, vai sma rưỡi cà rê pì. Chắc ếch mà tầm lái, vai mà tầm lái. Vì có chi ăn được cùng đấy. Chấm lại câu bình cứ a sma cho mùi nâng pháy. Pháy e cà rê. Chắc dân khơi nè so với pháy bình một bình tạch. Bình tạch, nế cứ chia rụp một nế kế. Tây cả lá bỏ rụng bùng. Mày nế, chắc a nế cứ chụp tây cả lá hay. E cứ chụp cam bỏ rụng bùng. Chắc dân ai đó tầm lái. Tây bát nơi sao vì prai phụ tạch tám tầm lái bỏ cam đài. Mà dân score tầm lại e dân ai rồi a khơi nhé. Bà, chẳng một sân dân ai e sma pi. Chẳng e cái đấy cứ pi cái đấy cứ buồn. Chẳng a sma nặng buồn phải. Chẳng e minh mà tầm lại a ban mà tầm lại đài. Chẳng viết chị ăn được cùng. Cho chúng này khô bình. Cứ vai cái đấy sma cho mùi nặng x bột pi. Chẳng ôn mưa thả ta tầm nhận tầm nón đi chị ăn được cùng đài rửa tì. Chẳng bọn xa là bọn ai tầm lại xma pi xa mớ, nơi bê để xma pi. Chẳng xma pi, chẳng vai cà rê bọc ôn thế xma nâng buồn. Bọn vai cà rê xma buồn, vai bọc ôn xma nâng bột đó, pi. Chẳng xma tầm lại, vai bọc ôn chẳng mong pi tầm lại. Được chứ nế, thiệt đào mùi rụp thiết bán đó từ pi, mình mến chị ăn đúc, nó cùng thì. Chẳng tầm nhận tầm nông nế cư mình mến, chị ăn được cùng. Tì. Trong cái mùi tiết kêu chùm nạch ngờ đạch khát này vái sma chùm mùi nặng bấy bốc chùm mùi nặng bốn ếch cá ếch cà rê ta tìm nhận tầm nông nên chị ăn cơm đài rực tì chắc như xa bóng ai tầm lấy ếch đôi môn chẳng ưu tì hò nước bê để ếch sma nặng sâu chẳng bê để ếch sma sâu tầm lấy cực tươi khẳng khói nhưng cứ chanh sâu này nước sau tầm lấy đạch khát này vái sma nặng bấy chẳng vái tầm lấy khát này vái sma nặng bấy ta vái ai sma bằng màn khá chúng vay ai xem mà bầu được đó bảy chúng pi đồng lại đài được chưa nè thiết đam từ mũi đấy cứ xem mà sâu tại vay rồi khởi đầu từ pi đồng lại cứ bộ bảy mũi đó bảy mũi rút thiết đầu từ pi chúng nick comment bên chị ăn lúc được cùng đài mình bên chị ăn được cùng thì bà chúng nghe ông như toàn đài được thế. Được chứ này là cố trọng bởi trợ lạng bình mà đóng tiết. Anh cũng cứ chia tập nhận tầm nói rồi đến sầm đồng phí. Đại thiết ni mùi nó không sầm đồng đám. Ai đó bán rụp hiếp tầm nguyên quất nó không sầm đồng chồng. Bất sân chỉ mê rụp hiếp phí. Nông bình bán chị anh là cùng tiền. Ok, nhưng chúc nha nữ. Mong rách bật tỏ tiết. Bà, ổng con tập nhận tầm nói này. Lời dân nâng một lần bật tỏ mong chúc mấy tiết. Cứ là cố trọng số thả táp bán bán trăm cho bài năng phí anh là cùng chị ở vầy. Ok, chẳng ăn được cúng cứ chia tụm nhẹ tụm nông rồi viên sầm nồng pí đại thiết môi môi nó không sầm nồng đám ai cho đọc ban rụp kiếp tại môi quất không sầm nồng chồng theo sôm cha mẹ bạn cho bà ok giấc bàn to tới chuẩn bị pí mũi tiệt ok cứ tẹt to cho môi nhận đan cổng nát nâng sầm nồng rụp kiếp các bạn ăn được cùng
Chúng ta tìm mỗi cái đàn cầm nọt, ta đàn cầm nọt cứ chiều vậy. Ok, chẳng nét ốc này ách mơ sắp hợp sao cho chúng mùi nâng là cụ bản đấy. Đàn cầm nọt cứ chia xâm nông đồng lai rồi bỏ ạ thê ếch đã tăng đấy để hai đại thừa anh cũng bỏ ổn cứ miền này. Ok, miền này thật đồng lai rồi bỏ ếch đại thừa anh cũng miền này cứ chia đàn cầm nọt tại mặt đó. Cho xâm nông rụp hiệp vĩnh. Xâm nông rụp hiệp này anh cũng mùi cứ tăng đấy ái đã cứ chia xâm nông đồng lai rồi bỏ vài trong bước group đồng lai nơi lửa đàn cầm nọt để miền này thả rụp hiệp rồi bỏ viết cứ prai phụ tử tám đàn cầm nọt. Ok, chẳng đọc bây cần để cho ba chấm đọc như to từ tiết cứ là khu nâng đạn đồng hạt ở bộ thuê tại mặt đó và dùng tiêu tỏa từng ọc như thả ta đàn cầm nọt nốt dừa rộng dàng mạch hai xâm đồng rụp hiệp cứ dừa rộng dàng mạch đài. Xong nay tôi mời mọi người nên cứ chỉ làm hạt bảo tiệp bát bảo dưỡng để tiệt tông chỉ muốn nâng cao rộng đàn cầm nọt những anh được cúng hay nâng sản phẩm rupee bảo bảo anh được cúng. Ok, chấm nói tim muối rộng đàn cầm nọt những anh được cúng được rút bàn lực cho mà anh được cúng chấm nón bấy để bảo bàn khởi sáp cứ miền anh được cúng chia tầm rộng rupee hay nâng tầm rộng ác sản đi tiền cho chấm bộ cả nơi co thì ở khnề xong mời máu chấm lá ấy cỏ tim muối vai mà nâng đọt ấy bộ bảy ta ăn được cung đi miền đang cầm nọ xem anh phần màn đài chân dương sao bóng mưa từ ở kia nơi bề đài dương ao tầm lại ấy từ ao tầm lại ấy từ ta dương rock ban vai đài rì tề chân nơi bề để ấy xem sâu vai bóng xem anh được bảy nơi bề để ấy xem anh được mùi bóng chân tầm lại trôi máu cứ vai bóng xem anh được pì chân nơi bề để dương chơi thật bản to ao tầm lại ấy từ cứ dương rock ban vai rồi hồn miền này ta ăn được cung đi cứ miền này group tầm lại ấy từng ở. Ok, chân anh cùng đi. Miền này group đồng lại ấy. Bạn chân đang cầm nọt bảo viết cứ xa mà nâng xâm đồng e tại mặt đó. Cứ bị đỏ ảnh nón, đỏ bốc ảnh nón. Chúng ta khó. Anh cùng vai xa mà nâng môi lửa áo ấy. Ít cả rễ đỏ buồn. Anh cùng bảo dân cứ chỉ anh cùng sẵn đi tiền để mình tập trung chưa bảo hiệp. Tôi bảo bạn khởi sạp ấy. Chẳng bảo bạn đang hay thà bảo hiệp miền đây lưu trả được hiệp bấy. Copy, copy sâu. Ok. Chẳng anh cùng bảo bảo này miền này lưu trả tại hiệp bấy là bảo vệ. Cứ ếch cả rễ đỏ buồn nâng trời copy, copy sâu. Ok. Chẳng ếch cả rễ copy buồn nốt ôn tin bán x copy bốc nâng đó đó phì giấc bán đang cầm nọt đấy cứ smart nâng e đó bốc đó phì chào chẳng dừng do tầm lại tập ơ đang cầm nọt bảo viên dừng đó tầm lại bốc phì hay nâng đó phì chào chẳng nghe tập ơ khá nế cô lúc nâng tin đi nát tầm bây dừng bà to tầm đó chẳng lại cô bà to từ tiền. Ok, chân dưới bàn to mà đó đang cầm nọt bỏ dưới, ta dưới cho nó chùm nọt cổ. Thì cổ vai xa mau cho mùi nứng. Mùi nơi lưu ai rưu cà rê nấy, ếch đọc bì. Bên ní, anh cũng bỏ dưới cứ miên tùm rúng, miên riêng cứ chia bỏ phía bàn tay ạ sẵn đi tiền. Lời xa tại phía bánh bỏ dưới cứ chọc ra đi cả. Chân bỏ bỏ màn tăng hơi thay cần xong thì mình ra đi cả. Cứ kháng khăn ông đã chỉ ra được con, ta sẽ thông trên rừng xa xôn tớp miền này, bởi xanh chỉ áp với trường miền mình ảnh miền này bán thế. Hãy để lại từ xa tại cơ sở ra được con bởi dân được hiệp bánh tiết, nút cư dân ta ở lẽ khánh ra được con bởi viết thông trên xôn đạch tại mặt đó. Đối ní, anh cùng ní miền này lụt ra tại
radicon bằng dương cứ x đọc pi thông chiên sồn. Chẳng dương ta sẽ được x máu dương bằng đọc pi mà ông đi pi máu tới chỉ x thông chiên pi. X thông chiên pi dương ai rồi khuyến đàn cùng nó tự bỏ vì cứ dương dọc chạp pi tự đọc bốc, bốc ảnh non. Chẳng nụ, đây là bọn nè tự ổ khí nế cứ xma pi pi, râu tự đọc bốc, bốc ảnh non. Và chẳng bọn toàn đế nè tự ổ khí nế chú ý nhận đàn cùng nó. Đàn cầm nát cứ chia xâm đồng đầy robot x để thôi anh cũng bỏ ôn miến miền này. Chẳng dược bằng to mà đo xâm đồng rụp thiệp mà đo mới thả ta dân rơi rốc dân mạch đài. Chẳng dược bằng to mà đo protein bản tỷ pí cứ rốc xâm đồng rụp thiệp. Xâm đồng rụp thiệp dân tăng đã xóa ai. Ok, chẳng anh cũng bỏ dân. Anh cũng chung nội co bỏ dân cứ vái xâm đồng đo pi x bột bầy. Y xa mà nâng đọc PX bột bầy. Ta ăn cung này miền này dòng mạch đài. Miền này nó bên nạ đài. Chẳng dân khơi ta ăn cung rụp hết này. Cứ dân ai tầm lại X tới dân ai rõ bán Y rõ hồn. Chẳng ai cầm nọt bỏ viết cứ chưa rõ bỏ E. Và ta cầm nọt viết chưa rõ bỏ E. Nó rụp hiệp rõ viết cứ chưa rõ bỏ E đôi khả nìa. Chẳng ăn cung này cứ miền này cực tầm lại X. Cực tầm lại X. Chẳng cái bàn đế xa mà nâng E. Bà đây xa mà e nó rụp hiệp rồi bảo vệ. Ai cứ xa mà nó e đôi khả tại mặt đó. Các lần này khó. Anh là công bảo dân cứ vái xa mà nó đọc pi x bột bầy. Bần tay dân mình lại khăn cứ x thông chương rư xa mà mùi. Chân dân chạp bắt đầu trên nhầm pi lại khăn đi tới. Miền. X. Thông chương rưu xa mùi. Chân dương trời ca thơ anh cũng bỏ dưỡng tới chí, tới chí vài. Chân dương trời quân chú mùi nâng đọc pi. Vì dương quân chú mùi nâng đọc pi. Bắt đầu tức đa rồi tới xa đời viết sở nhạc đọc. Chân đọc pi x tâu chiến đọc pi. Chân dương khơi anh cũng bỏ dưỡng cứ đọc pi bột bầy. Chân dương thử bột bầy thằng xoan kháng. Đọc pi x bột chú mùi nâng bấy. Tâu chương rưu xa mùi đọc pi bột chú mùi nâng bầy. Hai đọc bị ếch bốc bay bọc ôn cứ chiều vai. Và cứ chiều vai. Chắc dân khơi thảo vai tôi chưa được xóa. Bay đọc bị cứ mùi. Tôi chắc dân ai đó khơi. Chú mùi nâng xâm đồng rụp hiếp bảo viết cứ ái. Tôi chưa được xóa đọc mùi. Bạn này thay dân dục chắc bị đọc ảnh nón. Mà đó mùi. Tại sao mình sẽ nhả xóa cứ mùi dân dục nhưng bạc nghiệp. Bạn này cứ chưa xâm đồng rụp hiếp bảo ảnh cung bỏ dường. Ok, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Chúng ta sẽ theo dõi và hẹn gặp lại. Ít để thôi anh cùng mình này, hay xâm đồng rụp hiếp cứ chưa tầm lại và bỏ vái. Tại bài bố đã được không đàn cùng mặt ít. Ok, hay một tòa tiết này đã bây cảnh cho bác cứ lực hôn. Mình chung mùi nó không vớt, đồng bây bỏ vái. Cứ chỉ dùng phương được tiết hơn. Ok, thả ta có ai rốt đàn cùng mặt bỏ dưỡng tới đại tế hay xâm đồng rụp hiếp bỏ dưỡng. Và nếu như chị Homburg sẽ gặp nhận từng ổn khả ní. Đại tìm mũi cứ rốc đàn cầm nọt nên ảnh được cúng. Có vai xe mạng nâng bệnh ếch bột mũi. Có vai xe mạng nâng bệnh lợi ếch bột pí. Có vai xe mạng nâng rực cà rê nâng ếch đọc pí. Hay chúng ta tìm pí cứ rốc xâm đồng rụp thiệp mà đó. Đại có cứ vai xe mạng nâng ếch bột bấy. Hay có vai xe mạng nâng bệnh ếch đọc bốn. Đại mình lại khăn như ếch tô chân pí. Sự khâm nhận từng ổn khả ní cứ một những bệnh chóp cứ là cứu sống xâm đồng bộ bộ tổng nghĩa cứ thuốc cao xoay sạc xa đại cồn ái nếu kẹp bằng thay em tiết hay bất sân chỉ miên trường ngọt ấy cứ ai xa xô lực bỏ lực mọi lực rủ bỏ dưỡng cứ tạm dịa bộ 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 hay là khu nâng chạy tập ôn bình hay xong bộ bộ tổng nghĩa cứ thay ra xa chung môn sọc phiếp bộ ôn hay nâng thuốc nàng mai bàn lõ chi bộ trăm ổ côn chung bộ ca chung này biết sạch.